Biasa-biasa mantong. Assalamualaikum Abiya. Waalaikumsalam. Beuklam Abiya na neupeugah, ureuëng nyang pasék rot hana jaga marwah. Nyoe troh bak tingkatan hanjeuet keu wali nikah atawa saksi nikah. Dan dalam hadis Nabi na neupeugah, ureuëng nyang hana jok hak tuboh, yaitu tidur, maka hareuem huköm jih. Hadis jih, "Fa inna li jasadika alaika haq." Referensi kitab Mahli cetakan Haramain. Otomatis, ureuëng nyang hana jok hak tuboh lagée ureuëng nyang gadôh meujaga malam, lalée ngon HP. Nyan kan pasék cit. Peurtanyaan jih, Abiya, pasék ureuëng nyang gadôh geumeujaga malam bunoe, nyan na trok bak tingkatan hanjeuet keu wali nikah dan hanjeuet keu saksi nikah, nyan han trok. Sabab marwah nyang geumaksud nyoe meunurot masa, meunurot keuadaan, meunurot teumpat. Sabab na geukait bi zamanih, bi hasabih, bi makanih, bi makanihi, óh lheueh nyan wa zamanihi. Meunyoe jameun-jameun Teungku, ureuëng duek bak keudè kupi, ureuëng nyang jeuet-jeuet keu saksi nikah nyoe biasa ureuëng malém-malém. Hai teuh lah, ureuëng tuoh iéleumé agama bacut sapeue, ureuëng nyang hana peubuet desya. Jameun baroe jih masa ayah-ayah tanyoe, masa nek-nek tanyoe, nyan ureuëng duek bak keudè kupi nyan ureuëng hana göt. Man lawét nyoe soe nyang hana duek bak keudè kupi? Nyang geukheun gadôh marwah di saat meunyoe memang göt nyan watée geupeulaku nyan ureuëng laén hai jeuet peubuet lagée nyan. Cuntoh, jak bak klub malam. Na ureuëng göt nyan ahli agama, hai muphom lah agama, jeuet geudong keu saksi nikah. Tiba-tiba göt nyan ka geujak gabong ngon awak DJ. Agak cen-cen nyan. Rhot kupiah, gadôh ridak-ridak geuh. Nyan nyang rhot marwah. Teutapi meunyoe andai kata hana lé dipersoalkan lé masyarakat nyang am pada waktunya, artinya uruf, nyoe hana peue-peue. Pasék nyang geukheun gadôh marwah, hana jaga marwah nyan pasék. Pasék nyan meunurot ureuëng, meunurot tingkatan, meunurot keubiasaan, dan meunurot hak gobnyan. Maka dalam hal nyan, lé geutanyoe bék cepat-cepat tatanggap, tacok saboh keuputusan, takot han leungkap deungon alasan. Nyan meunan lah kira-kira. Ateueh peurhatian kamoe ucap terima kasih.